Oh, Pierre, c'est l'heure de partir. J'y vais! Oh, mon petit Pierre, tu travailles si fort, que ferait-on sans toi? Ouais. Salut, Pierre. Prends bien soin d'elle, comme l'an dernier. Comptez sur moi. Bonjour, Pierre. Tiens, voilà, je te confie mes chèvres. D'accord. Oh, Blanchette. Bonjour, Heidi. Mais tu es bien matinale, toi. Il fait si beau. Bonjour, Hercule. Bonjour, Lily. Bonjour, Lucas. On s'en va là-haut dans la montagne. Je suis si contente, pas vous?
je me trompe pas, il arrive, Pierre. Heidi! Heidi! Veux-tu arrêter cette pirouette? Tu vas te faire mal et tu ne pourras pas aller à la montagne. Ma petite Blanchette. Blanchette, si tu savais comme je peux m'ennuyer, ma Blanchette, j'avais hâte de te voir. C'est toi, Pi? Toi aussi, tu te souviens de moi? Il n'en manque pas une. Elles sont toutes là. Regarde, Pierre, il n'y en a pas une seule qui m'a oublié, tu vois? Si, la farouche, toutes les chefs viennent à moi. C'est normal, non? Allez, vous autres, en route. Oh! Heidi! Pierre! Bonjour, oncle de l'Alpe. Je te nomme encore général des chèvres pour cette année. Tiens, prends le repas de Heidi. Dans ta joie, elle a complètement oublié de l'emporter. Viens vite, Pierre. Bon, quant à moi, je vais descendre au village tout à l'heure. Surtout, dis bien à Heidi que je serai de retour avant elle, qu'elle ne s'inquiète pas, et je compte sur toi pour veiller sur elle. Entendu. Au revoir. Regarde des écureuils. Je suis sûre que c'est le printemps qui les rend joyeux. Ouais. C'est Pilou, regarde. T'es bien certaine que c'est Pilou? Où ça? Oui, c'est Pilou. Oh, mon Pilou, tu es revenu. J'avais tellement hâte d'être au printemps pour te voir. Pilou, c'est moi. Regarde, je suis là. Pilou. Ils étaient trop nombreux, j'ai pas pu le reconnaître, mais ils étaient tous pareils. Mais quels étaient? On me semble qu'ils étaient tous des pilous. C'est vrai? C'est vrai? Oui, crois-moi. Ah, ça alors.
Heidi, écoute-moi, il faut pas courir comme ça. Ah, c'est parce que je suis contente. Oh, Pierre, un faucon, regarde, c'est un faucon. Un coup d'aile et ils montent dans le ciel. Comme j'aimerais être un faucon, moi aussi je pourrais m'envoler tout là-haut. Ah, ah, oh, de la neige. Est-ce que c'est froid? Ces marmottes, qu'elles sont jolies. Toute la famille est là, je m'appelle Heidi. Bonjour, ça va les mignonnes? Mais le roi aux grandes cornes, où est-ce qu'il se cache? Oh. Oh, je n'aurais jamais cru qu'il restait tant de neige. Hein? Oh, il est déjà là, ce qu'il a l'air fier. Heidi! Heidi! Ça alors, où est-ce qu'elle a pu passer? Heidi! Heidi, où es-tu? Oh, Heidi! Heidi! Oh! Où est-ce que t'étais passée? Oh, j'étais inquiet, moi! Viens, je les ai faites pour toi. Hein? Oh! Allez, fais-moi plaisir, mets-la. Oh, pas question, non! Mais pourquoi? Je t'assure que ça t'ira très bien. Après tout, c'est le printemps, c'est jour de fête. Voilà. Ah, je t'aime bien mieux comme c'est là. Si tu y tiens, bon, d'accord. Hein? Mais... Avec ces jolies fleurs au cou, t'as l'air du roi du printemps. Oh. Heidi, je veux que tout le monde emporte. Toutes les chèvres. Toutes les chèvres. C'est pour toi, Blanchette. Viens. Ne bouge pas. Viens. À ton tour. À toi. Tu vas te collier avec ce collier là.
bonne idée, toi. Eh ben, dis donc. L'orage s'en vient. Heidi, va vite t'abriter sous la corniche. C'est fini, l'orage est passé. Oh, mais qui c'est celui-là? Eh, tu le connais, toi, Pierre, ce petit chevreau-là? Hein? Non, je l'ai jamais vu. Dis-moi, d'où viens-tu, toi? Tu es bien mignon. Chiro! Chiro! Il a dû se perdre pendant l'orage. On doit sûrement le chercher. Tu sais à qui il est? Bon, peut-être qu'il vient d'un autre village. On t'en fait pas, on viendra le réclamer, va. Je crois qu'on ferait mieux de rentrer, alors. Chiro! Ah, enfin! Chiro! Oh, on vient te chercher. Oh, te voilà! Tiens, sale bête, ça t'apprendra! Nya! Oh non, arrête! Tiens, prends ça! Assez, ça suffit! Hein? Ça ne vous regarde pas, bande de voleurs! Quoi? Vous gardez les chèvres, vous aussi, à ce que je sache. C'est grave de perdre un chevreau, ce n'est pas à moi de vous le dire, non? C'est vous qui l'avez volé, avouez-le donc, menteur que vous êtes! Volez-nous, C'est répète-moi! pas vrai, on n'est pas des voleurs. Attends de savoir, on va t'expliquer, tu comprendras? Hein? Oh, mais de quoi tu me le dis, toi, alors? J'ai le droit de parler, c'est toi qui nous accuses d'avoir volé, non? Oh, mais au fait, et ça doit être toi, la petite qui habite avec l'oncle de l'Alpe. Je parie que tu dois être entêté comme l'est ton grand-père, ce vieux filou. Quoi, un filou, qu'est-ce que c'est? Bien, à Pratigo, dans la vallée d'où je viens, tout le monde raconte que c'est un vieux fou, ton grand-père. Oh, mais je te défends de mal parler de mon grand-père, là. Et après, vous n'êtes qu'une bande de voleurs, tous les deux. Hein? Je te répète qu'on n'a rien volé, t'entends? Oh, ouais? Écoute un peu, toi. Après tout, c'est de ta faute, non? Si le chevreau s'est perdu, espèce d'imbécile, tu n'avais qu'à en prendre soin. Hein? Oh, mais qu'est-ce que c'est que ça? Tu te mets des couronnes de fleurs autour du cou, tu passes ton temps avec une fille, t'es un bien drôle de pâtre. Mec-toi de ce qui te regarde. C'est un vrai pâtre, je le connais, Pierre, c'est un vrai bon pâtre. C'est toi! Tu n'avais pas le droit, c'était de ma couronne. Qu'est-ce que ça peut me faire? Je vais te montrer, moi! Moi! Oh, attends! Tu vas voir! Sale petit morveux! Tiens! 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 Non! Et tu veux me lâcher? Arrête, je vais te faire mal!
l'aurais pas avec ça. Hercule, le voilà. Oh, Hercule, c'est vrai, c'est lui, là-bas. Au secours! Au secours! Ah! Ah! Au secours! Ah! Hercule, oh, merci d'être venu à notre aide. Chiron! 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 Viens, Chiron! Dépêche-toi, viens! Chiron! Ah. Allez, va vite voir ton maître. Allez! Dépêche-toi! Ah! Tu es un bien bon chien, Hercule. Tu as bien pris soin des enfants. Oh, grand-père, je suis contente de te voir, j'ai tant de choses à te raconter. Tu es descendu au village? Oui. Tu sais, c'est Hercule qui est venu nous sauver du méchant pape. Oh, ce brave Hercule. Oh, oui. Raconte-moi ça. Tu as pu te défendre au moins? J'ai mordu le pape avant qu'Hercule le fasse. Oh, mais qu'est-ce que tu caches là? Ah, une surprise. Oh, un chapeau, hein? Oui, et c'est pour toi que je l'ai acheté. Oh, merci, grand-père, c'est gentil. Pierre, Eh bien, mon garçon, raconte un peu ce qui s'est passé. regarde comme c'est joli. Est-ce que ça me va? Oh, mais oui, c'est un beau chapeau, il me plaît. Oh, youpi! Tout comme la joie du retour de la belle saison, le cadeau de grand-père réchauffait le cœur de Heidi. Le bonheur régnait au chalet de grand-père quand le soleil se coucha sur les Alpes, dans la douceur et le calme d'un beau soir de printemps.